So, fàilte gu Eilean Bheannchair seo, ann am Baile Ùr an t-Slèibh, airson seo an geama eadar Baile Ùr an t-Slèibh agus Camanachd an Eilein. Agus 's e latha brèagha, rud beag gaothach, ach gu math laghach an seo faisg air a' Mhonaidh Ruaidh. Agus seo geama càirdeil eadar an dà sgioba, tha iad air ais anns an aon lìog. Agus tha sinn a' coimhead air adhart ri geama eadar feadhainn de na sgiobaidhean as motha ann an eachdraidh spòrs, Baile Ùr an t-Slèibh agus cuideachd Camanachd an Eilein, a tha ùr sa phrìomh lìog. Ach feadhainn de na h-ainmean ainmeil cuideachd agus gu dearbh an dà sgioba seo ceangailte ann an tro eachdraidh, is bha Camanachd an Eilein agus Baile Ùr an t-Slèibh a' coinneachadh sa gheama ainmeil sin ann an 1990 anns a' Ghearasdan, ach 's fhada bhon uair sin a-nise agus ginealaichean ùra a' tighinn gu am bàrr, sgioba òg ùr aig Baile Ùr cuideachd, bha iadsan trang anns na bliadhnaichean a' cluich còmhla. Ach tha iad a' togail a-rithist, sgioba eile thall ann an Ceann a' Ghiùthsaich ag èirigh, airson dùbhlan a thoirt dhaibh, Grand Slam aig Ceann a' Ghiùthsaich, bhiodh sin goirt do mhuinntir a' Bhaile Ùir. Ach feumaidh iad togail a-rithist mar sgioba, oir tha an club ann agus tha sgioba a' Bhaile Ùir fo stiùir Tormod MacArtair, Brick, mar a chanas iad ris, aon de ghaisgichean iomain sa sgìre seo, agus tha Camanachd an Eilein fo stiùir Coinneach MacLeòid, Kenny Barlow, mar a chanas iad ris, agus chan eil mi buileach cinnteach dè thachair seachdain sa chaidh le Baile Ùr an t-Slèibh, 's an robh geama aca, ach bha na Sgitheanaich thall ann am Baile Àtha Cliath, agus iad a' cluich airson, an aghaidh na Gàidheil Òga, agus 's iadsan sgioba Gàidhlig na h-Èireann, agus bha iad a' dèanamh gu math an aghaidh na Gàidheil Òga, is bha iad a' buannachadh 54 puingean gu 9. So, fàilte oirbh an seo, bidh an aithris seo an-diugh air fad tron a' Ghàidhlig, agus fàilte mhòr, ach nì sinn beagan anns a' Bheurla cuideachd, just airson fàilte a chantainn. So, warm welcome everybody here to this live broadcast between Newtonmore and Skye Camanachd. Commentary today will be in Gaelic, but we will give various updates in English throughout the game for those of you who don't speak the God's language. So we're here, and is mise Eòghann Stiùbhart, agus tha mi toilichte a bhith seo còmhla ribh. So we're just getting ready for this start of this pre-season game between Newtonmore and Skye Camanachd here at the historic Eilean in Newtonmore. So if you can, you please feel free to share the link. Very happy for you to do so. And we will get going with the game as we continue. So the two teams starting there up into the centre circle. I think it's Mr Irving is the referee today. So, dol a-steach, na sgiobaran a' coinneachadh, John Gillies, Iain MacAonghais, Iain MacIllÌosa, is esan sgiobair an-diugh. So, thoghaibh like, thoghaibh share. Agus chì sinn mar a thèid cùisean an seo. Leig fios a bheil am fuaim ceart gu leòr, just let us know if the sound is okay. We've got this game here between Skye and Newtonmore live on YouTube. Thanks for joining us today. So, ball suas, na Sgitheanaich agus strì sa mheadhan an seo, gluaisid suas, Stephen Dòmhnallach, cuir am ball suas gu oisean na pàirce, air a dheasachadh a-rithist le James Maughan. Gluaisid air seo, ball a-mach. Dol suas an seo, gu meadhan na pàirce. Struan an sin, strì, MacKinnon, ball seo, a-mach gun taobh. Ball a' dol a-mach gun chliathaich, an sgiobair aig an Eilean, Iain MacIllEasa, ga cur an-àird. Iain Dòmhnallach ga bhùtaing a-mach, ach tha e a' dol a-mach an taobh thall. Agus 's e seasamh a bhios ann dhan Eilean. Mothan. Ball a-steach gu meadhan na pàirce. Conor Murnaghan, deagh chlic an sin. 'S urrainn ga chur a-mach. Iain Robinson air a thòir. MacIllEasa, Clodgy, Alasdair MacLeòid, sgiobair an-uiridh nuair a bhuannaich iad sa Lìg Nàiseanta. An Sgitheanach lorg Jordan Murchison an sin air an taobh thall, ach air a chlìoradh leis na muinntir a' Bhaile Ùir, dol suas cliathaich na pàirce. MacIllEasa, deagh chlìoradh ach tha meadhan na pàirce, bidh ag iarraidh am ball a chumail rud beag nas fhaide a-mach na sin, mearachd an sin, agus MacFhionghain ga chlìoradh a-mach gu cliathaich ach seo Niall Mac a' Phiocair, a' tilleadh às dèidh droch bhonn an-uiridh. Mac a' Mhuirich a' call a-mach an sin. Muinntir a' Bhaile Ùir ga sguabadh a-mach. Ball rud beag àrd. Cò tha ga fhaighinn? Uilleam Crossall, cur am ball suas na pàirce. Conor Mahon. Ri chlìoradh, tighinn faisg oirnn an seo, agus thig e a-mach an seo gu cothrom gu na Sgitheanaich, tha na Sgitheanaich air toirt gu math, 's e gur e Somhairle MacAphee an sin, fhèin, dol a ghabhail seasamh. Deagh shluagh an seo aig a' Bhaile Ùr, airson a' gheama. Gu mì-fhortanach, tha sinn air trioblaidean ceangail againne, so tha mi an dòchas gu bheil seo. Somhairle MacAphee fhèin, an seo, dol a ghabhail seasamh. Ò, droch bhuille an seo, dìreach fhèin an seo, air a' ghantry, air an sgafall. Seo a-nis, dol a ghabhail seo. Beagan shìos. Cuideigin na ticead aca-san ann an 50-50 draw a thogail. Seagh nas fheàrr, a-steach am meadhan na pàirce ach Uilleam MacFhionghain, Crossall ga lorg. A-rithist, lorg Seumas Pringle. A-mach gu Jordan Murchison. Air ais suas an seo ge-tà. Fhèin, Uilleam Crossall. Dìreach a' cumail a' dol, an tarbh fhèin a' bualadh tron rudan is gu ruige seo, tha Uilleam Crossall air a bhith gu math, gu math làidir anns na dùbhlain. So ma tha còir ann, thoir dhuinn like, no thoir dhuinn fios. Ò, mearachd eile. Charlie Òg, dèanamh mearachd. So cothrom gu na Sgitheanaich. A-rithist, cuideam a chur air a' Bhaile Ùr. 'S dòcha nach eil e ro dhubhach an seo, ach 's dòcha gu bheil gur cluinntinn ceart gu leòr. Ball suas sin nas fheàrr, MacAphee. Agus ga cumail suas Mac a' Phiocair a' strì an sin. Somhairle MacAphee, lorg Seumas Pringle, dol a-mach an taobh. MacFhionghain, Ross MacFhionghain an trip seo, lorg Mac a' Phiocair. Fhuair e droch leòn mu ghnothach an-uiridh, ach tha e air ais fallain. Is bidh na Sgitheanaich an dòchas gun lean sin air adhart. Fear a tha air iomadh duais a thogail, cho fad 's gun robh e mu dheas a' cluich airson Caol is Mhòid. So, tha sinn mu 5 mionaidean a-staigh dhan a' gheama, tha Baile Ùr an t-Slèibh a neoni, Camanachd an Eilein a neoni. ball mòr suas na pàirce, feuchainn ri luchd-ionnsaigh a' Bhaile Ùir a lorg. Ò, cothrom a th' ann mearachd an sin aig a' chaol. Treidhe, dol gun làr, dè bhios ann? Ball gu na Sgitheanaich, gun do thuiteas. Chan eil muinntir a' Bhaile Ùir toilichte leis sin. Smaointinn gun do rinn MacIllEasa droch dhùbhlan air. Ach cothrom gu Murphy MacEanraig. Murphy Henderson a bhios a' cumail am ball suas na pàirce. Cothrom a th' ann, seo. Tha mi a' smaointinn, tha MacIllEasa ag iarraidh gum bi e nas fhaide air ais, ach bha mi a' smaointinn gun robh e taobh a-staigh na riaghailtean an sin. Ball suas na pàirce. MacLeòid a' feuchainn ris a' bhall a chliaradh air falbh, ach tha a' Bhaile Ùr ga lorg. Ga chur a-mach a-staigh seo. Tionndaidh air an, chan eil, tha e a' dol fada seachad air an targaid. So sin a' chiad oidhirp. Bhlasta air, cha robh e faisg ach bha e ann. Ach bidh Baile Ùr an t-Slèibh cunnartach bho astar sam bith. Ball mòr suas bho Henderson, bidh e a' tighinn sìos againn fon a sheo. MacAphee ga lorg. Ian Robinson. Dithis òg-Ghàidhealach an sin a' strì a chèile. MacLeòid ge-tà. Ross MacFhionghain. Cùm am ball suas. MacAphee. MacIllEasa. Strì leis a' bhall. Gilly beag. Tha e a' cumail a' dol. Sin agad e. MacIllEasa. Ò, bualadh, fhuair e beagan cuideachaidh bho chluicheadair a' Bhaile Ùir. 'S e air a dhol a-mach airson seagh dhan Eilean. So dithis òg, Kenny Cushnie, Sam Stubbs, air tighinn bho Loch Carrann, airson a' chluich dhan Eilean. So bidh e inntinneach faicinn mar a tha iadsan a' faighinn a-steach gu sgioba a tha stèidhichte, agus a bha gu math soirbheachail an-uiridh. So, bha mi a' bruidhinn ri piuthar Claudie an-dè, Katie, ann an Inbhir Nis. Bha e uabhasach fhèin snog a' faicinn deagh chòmhradh Gàidhlig ann an Tesco Inbhir Nis. So, sin dog's give it a foot. So, dol a-mach an seo, MacFhionghain, air ais gu MacLeòid. Deagh bhualadh a-staigh, ach air a ghearradh a-mach leis a' Bhaile Ùr. MacFhionghain, a' cumail a' dol. Ball a-staigh. Chan eil duine sam bith ann ge-tà airson fhaighinn, agus bidh Coinneach Rois ga chlìoradh a-mach. Ross MacFhionghain an dà, MacFhionghain a' dol airson am ball. Ball a-staigh, MacAphee. MacMhuirich. Tionndaidh a chùl. Am faigh MacPhee e? Chan fhaigh. Ball a' dol a-mach an taobh eile. Dòchas nach eil e ro dhubhach. Lorg Neil MacFhionghain, Beans mar a chanas iad ris. Ach a' dol a-mach an seo. MacFhionghain, MacAphee, a-staigh. Agus air a dhol a-mach. Cothrom, tha na Sgitheanaich, tha làn uachdar acasan aig an ìre seo. Sgioba ùr òg aig a' Bhaile Ùr ge-tà, so bidh iad, tha co-ionann fhathast, ma tha thu a' tighinn còmhla rinn, mu 10 mionaidean air a dhol seachad. Agus 's e an sgòr a th' ann, Baile Ùr an t-Slèibh 0, Camanachd nan Eilean 0. Somhairle MacAphee, tha e a' fàs nas fheàrr air na seaghas, cho fad 's a bhios an geama a' dol air adhart. Rinn e mearachd ris a' chiad fhear a rinn e, ach bhon uair sin tha e air a bhith gu math. Cuideam an seo, lorg am ball. Seo an cothrom. Jordan MacAmhuirich, feuchainn ris a' bhall a lorg, a' dol a-mach an taobh. Sin agad e. Ò, fìor dheagh bhuaile. Sin an seòrsa buaile a gheibh thu an seo ann am Badenoch. Ball suas, feuchainn ri Stephen Dòmhnallach a lorg. Ball suas gu meadhan na pàirce. beagan foighidinn agus air a chlìoradh gu math. So nuair a thig an t-eilean suas. Oh. Dang it. Thuit mo chupa. Togaidh mi sin aig leth-ùine. Cothrom an seo, ach tha e air falbh, tha e a' fuireach. Anyway, cha robh cus uallach air na Sgitheanaich an sin. So, thoir dhuinn comment, thoir dhuinn chat, càit a bheil thu, Kate, an-diugh, bhiodh sin math èisteachd bhuaibh, cluinntinn bhuaibh. Tha sinne airson gum bi sibh a' leantainn air adhart. Agus bidh Murphy Henderson a' bualadh am ball suas an seo gu meadhan na pàirce. Thig e sìos. Mac a' Phì ga lorg, Sean Cormack, Uilleam Crossall, ball suas pàirc a lorg Jordan Murchison, ball troimhe. Ach, chan eil e ga lorg, lorg Gordon. Mac a' Phì a' toirt fhàil sin, Struan Ross, dol ga ghabhail. Deagh bhuille shuas na pàirce, ga lorg an seo, Stephen Dòmhnallach. Is tha seo a' feuchainn air an targaid, tha e a' gabhail, tha mi a' smaoineachadh gun do bhuail e rudeigin, ach air a dhol a-mach son corner, buille oisean. Conor Mac a' Bhàillidh, rudeigin a chruthachadh an seo. Cha robh aca ach oidhirpean bho astar aig an ìre seo. Ach thoir eòlas, thoir cothrom. Tha iad uabhasach fhèin comasach air a' bhall a chur dhan lìn thairis air na bliadhnaichean, a' Bhaile Ùr. Ball a' dol a-mach. Coma dol. Air a chlìoradh ge-tà leis na Sgitheanaich. Bidh iad toilichte leis mar a tha cluich iad sa chiad cairteal na h-uarach an seo. Dol dhan làr, chaidh dhan làr agus Maighstir Irvine, can an teann air na rudan sin. So, cothrom aig Ross MacFhionghain. Seo a' bualadh suas a-staigh dhan a' bhogsa. A lorg MacMhuirich. Tionndadh, an car a thoirt às. Miller. Air a' bhall, tha mi a' smaointinn gur Archie Miller a th' ann aig 16. Agus e a' dol a-mach, ach 's e buille-loinn a bhios ann dhan a' Bhaile Ùr. So, ma tha thu a' tighinn còmhla rinn an seo, 's e an sgòr a th' ann an-dràsta. Baile Ùr an Slèibh 0, Camanachd an Eilein Sgitheanaich 0. So if you're joining us now, thanks very much for this commentary of Newtonmore versus Skye Camanachd in Gaelic. The score at the moment is Newtonmore 0, Skye Camanachd 0. With about just under 15 minutes gone here at a rather windy but dry eilean in Newtonmore. Skye probably had the best of the play so far. Ian Robinson ge-tà. An aghaidh Seòna MacAphee, Ian Rob. Cluich gu math, bha e gu math cudromach, chluich esan le tòrr dhe na seòid a bha a' toirt glòir gu Baile Ùr an Slèibh thairis air an, well, còrr is 10 bliadhna a chaidh seachad. Ach Baile Ùr an Slèibh a' togail a-rithist às ùr. Rud gu math cudromach, gu h-àraidh leis cho cumhachdail 's a tha na nàbaidhean acasan an eagarras ann an ceann a' ghiùthsaich. Gaoth a' tighinn tarsainn na pàirce, lorg sin le Alasdair MacLeòid. Agus a' Bhaile Ùr, see, ach ball a' dol a-mach an sin. Ball a' dol suas, ach tha e fìor dol a-mach an taobh thall. Doirbh sa ghaoth, ach, agus 's e geama càirdeil seo, ach bidh an dà sgioba seo airson, bidh rud fhathast rud beag nas fheàrr air cuid de na seaghais aca. Gu fad 's cùisean a' dol air adhart. So, fàilte còmhla rinn, you know, agus sgioba an Eilein, bidh iad toilichte faicinn mar a thèid dhaibh an aghaidh sgioba eile sa phrìomh lìog, feadhainn de na sgiobaidhean as motha an eachdraidh spòrs, 's e an sgioba as motha an eachdraidh spòrs a thaobh duaisean. Ball a-staigh, ach tha sin cothrom aig Baile Ùr Rìgh put às an druim, agus tha na Sgitheanaich air cothrom ann. Ach cuireadh stad air an cluich gu ìre, agus bha sin a' toirt cothrom dhaibh a bhith briseadh suas. Ball a-staigh. Joe Connell tric. Ò, oidhirp! Dh'fheumadh Henderson sàbhaladh. Cothrom bho astar. Agus cothrom a th' ann. Tha iad ag ràdh gu bheil e a' dol gu... Sin duilich, mar a tha sibh a' cluinntinn sin, Stephen Donnell a' cleachdadh cainnt, rud beag mì-mhodhail, ach sin a th' ann. So, cothrom a th' ann, fhuair na Sgitheanaich às leis siud, ach bidh iad toilichte gun d' fhuair iad às leis, agus ge b' e gun d' fhuair e a dhol air dheireadh aig an ìre seo. Ball suas na pàirce an seo, gu meadhan na pàirce, strì McKinnigan. Cothrom a th' ann a bhith an fheadhainn, ball a-mach an taobh, a lorg Mac a' Phiocair. An e Gordon a th' ann? Yeah, 's e, duilich, 's e Ross Gordon a bh' ann. Or, sin James Pringle a th' ann, actually, duilich. Lorg Mac a' Phiocair air an taobh thall. Ball a-staigh. Lorg Murchison, tha space aige. Ò, dh'fheuch e air. Cha do shoirbhich leis. Ach fhuair a' Bhaile Ùr cuideigin às an rathad, agus tha mi a' smaointinn tha iad a' strì leis. Tha iad fhathast air an làr, tha iad suas air chois, cothrom a th' ann, tionndadh gach taobh, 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 a-rithist. Cluicheadair ball air an làimh às an rathad. Cothrom eile, air an targaid, ò, dìreach seachad. 'S e Ross Gordon, Ross Gordon leis a' bhall agus air an targaid. So, sin rud, am fear mòr, dìreach air dol na uncail, 's ma tha Emma a' Kate agus Davy Faulkner bho Cheann Loch Seile. Meal-a-naidheachd air Emma, bha leanabh bheag acasan an latha eile, agus tha Ross a-nis na uncail. So, meal-a-naidheachd air an teaghlach Gordon agus Robbie is Fiona mar phàrantan cuideachd. So, am ball a' dol suas bhon cheann eile ge-tà, bidh a' Bhaile Ùr a' tuigsinn gu bheil na Sgitheanaich a' faighinn barrachd chothroman. Mac a' Phì. Agus strì. Duncan Òg an sin. Cothrom aig na Sgitheanaich a bhith a' gabhail seaigh. Dìreach fhèin. Ball a' dol suas na pàirce, Somhairle Mac a' Phì. Feuchainn ri Ross Gordon a lorg. Ò, cha d' fhuair e air falbh e. Agus tha seo, cuideachd, yeah, put às an druim. King Irving, dìreach a' toirt ball a-staigh. Ò, dh'fhàg e, abair caitheamh a bha sin, rud beag cus air agus rud beag cus cabhag. Ach ma bha e air tighinn dheth, bhiodh e air a bhith soirbheachail. So mar sin, tha sinn airson gum bi cùisean a' dol air adhart mar a tha. So, tha sinne ann an suidheachadh an seo, às dèidh mu 20 mionaid dhen a' gheama, tha e fhathast co-ionann eadar an dà sgioba, gun tadhal, Baile Ùr an leth an-diugh, Camanachd an Eilein an-diugh. Yeah, Murphy Henderson, cuir am ball suas na pàirce. Gabhail an seo. Charlie airson a' Bhaile Ùir, lorg Iain Robb, 's ga chur a-mach a bh' ann, lorg Stephen Dòmhnallach. Cur a-steach an seo. Feumaidh e bhith gu math sgeulach air mothain, ach an uair sin, cothrom aig Sam McPhee. Uilleam Crossall, chan eil e cho clìor air leis a' bhualadh. Ross Gordon, bualadh a' leigeil an Eilein sìos beagan an sin. Tha e 0-0 an-dràsta. Tha mi duilich ma tha cuideigin sam bith a' coimhead, an cuir thu fios gu Davy Grant gu bheil e 0-0. Chan urrainn dhomh text air ais a dhèanamh, o chionn 's gu bheil mi a' filmeadh. Ach, yeah, an geama a' fàs caran briste. So, Struan, Àrd-sgoil Ghall. Ball suas na pàirce. Gorgan an seo a-rithist, Baile Ùr a' feuchainn ri faighinn a-steach dhan a' gheama. Fàs rud beag nas cruaidhe anns a' chluich. Agus cothrom acasan a dhol air adhart, Stephen Dòmhnallach, mì-thoilichte, ach fhuair e a' bhuille saor. So feumaidh an t-Eilean a bhith gu math teann an seo. Agus aon rud a tha cinnteach leis a' Bhaile Ùr, gu bheil iad an-còmhnaidh gu math eòlach air dè thachras aig amannan mar seo, agus gu dearbh cothrom air an targaid ach air a shàbhaladh le MacIllEasa, chop eile, agus an t-Eilean a' toirt air falbh cus buillean saor an-dràsta. Ball mòr suas na pàirce a lorg rud mar seo o chluichear an làir, ach gheibh e às leis. Mochan. Seumas Moireasdan, ga chlìoradh a-mach. Cumail a' dol a-mach. Mac a' Phiocair, MacLeòid. Savage, tha am Baile Ùr air dùsgadh beagan o chionn dhà no trì mionaidean. Agus bidh Declan Òg a' tighinn airson Bhaile Ùr. Tha mi a' smaointinn, chan eil mi buileach cinnteach cò tha a' tighinn airson an Eilein. Tha mi a' smaointinn gu bheil Seumas Pringle air tighinn dheth. So if you're joining us here just for this, we're just over almost 25 minutes gone between Skye and Newtonmore here at the Eilean. It is Newtonmore nil, Skye nil, although both teams are starting to look strong and we're getting closer to it. So thanks for joining us for this commentary in English, in Gaelic, sorry. But we'll have little updates like this in English throughout the game over the years. So Stephen Dòmhnallach just air a bhuille saor, so bidh e a' feuchainn ris na cluicheadairean eile, Òg, agus còmhla ris. Cothrom a th' ann. Deagh bhlocadh bhon a' Bhaile Ùr. Dìreach gu math put às an druim eile ge-tà. Stephen Dòmhnallach a' bruidhinn ris na daoine san sgioba aige. Ball mòr a-staigh. Tha seo cunnartach, ach air a ghearradh às gu math le Morrison. Ò, ach cha d' fhuair e air falbh e! Ò, agus MacIllEasa a' tighinn a-staigh air a' mhionaid mu dheireadh, agus a' cumail gu sàbhailte an Eilein. An sgiobair, dìreach 10 mhionaid mu dheireadh, bha coltas ann gun robh Morrison air a bhith cho math air am ball a ghlèidheadh, ach an uair sin cha d' fhuair e air falbh e, ach cò bha ann san àite ceart ach Iain MacIllEasa, agus gu math toilichte gun robh e ann, an sgiobair a' sàbhaladh a sgioba bhon a bhith a' dol air dheireadh, chanainn-sa, 's tha mi a' smaointinn nach biodh cus cothrom aig Murphy a bhith a' sàbhaladh ma bha a' Bhaile Ùr air losgadh bhon an astar siud. So, ball a-staigh bho MacLeòid, Joe Shy air seo, a' feuchainn ri MacMhuirich, chan eil cus cothrom a bhith aig Jordan dad a dhèanamh. Ach a' dol a-mach an seo. Gu Mhòrag. Mac a' Phiucair. Dìreach a' cumail am ball a' dol. Mhòrag. MacFhionghain. Mhòrag. Ross Gordon. Ach air a deagh shàbhaladh, ach bidh Jordan Murchison. Gu Mhòrag, seo Gordon. Cumail a' dol, seo an cothrom. Ò! Air a shàbhaladh. Agus cha mhòr nach robh cus cothrom ann, ach seo Mac a' Phiucair, a-staigh gun an rud, cha chaill an t-Eilean sin, a' Bhaile Ùr sin, duilich, agus tha sin air a chlìoradh, ach tha Mac a' Phiucair ga lorg. 'S esan air dol rud beag nas doimhne a-nise, Mac a' Phiucair. Bha mise a' gabhail 's dòcha gum biodh an cluiche sa loidhne-aghaidh aig an toiseach, ach seo Ross Gordon a-rithist. Ach air a chur a-mach gun an loidhne a' Bhaile Ùir, dìreach a' dèanamh cinnteach gun robh am ball a' dol a-mach. So, cothrom aig na Sgitheanaich an seo, sàr-chothrom aig Ross Gordon. Dìreach cha d' fhuair e am fortan a bha 's dòcha airidh airson an sgil a cheangal. Ball a-staigh. Thèid e a-steach. Thèid a chlìoradh. Ò, Jordan Murchison a' tighinn a-staigh air a, 's dòcha an taobh cheàrr beagan, ach tha e a' dol a-mach. Atharrachadh eile, àireamh 15 a' tighinn air airson Bhaile Ùr. Tha mi duilich nach eil mi ro mhath air na h-ainmean aig muinntir Bhaile Ùr. Chan eil mi cho eòlach air an sgioba acasan 's a bha mi anns na bliadhnaichean a chaidh seachad. Ach leanaidh sinn oirnn. Ach ma tha thusa eòlach air a' Bhaile Ùr, cuir fios a-staigh. Gun, ò, air a dhol a-mach, dhol a-mach gu fìor. Seo, 's e gach treas fear aig Sam, chan eil e buileach cho glan 's a bhiodh e ag iarraidh, agus cothrom a-rithist aig a' Bhaile Ùr a bhith a' faighinn beagan fuasglaidh air a' chuideam a bha iad fodha o chionn 2 no 3 mionaidean. Dòchas nach eil e ro dhubhach, tha e dubhach an seo, shuas air an sgafall aig a' Bhaile Ùr, tha dà bhall air a' phàirc. Agus Ross MacFhionghain, Ali MacLeòid, cha d' fhuair e air falbh, aig a tha, ò, air a làr. Ò, yeah, cuideigin a bhith, chanainn-sa gum bu chòir dha a bhith air staonaicheadh air sin, ach cuimhnich, tha e sàbhailteachd an riaghailt sin, ball a-staigh, Ross Gordon, cha d' fhuair e stad air, ach Charlie Donnell siud. Mac a' Phiocair, dìreach sin na suaithean beaga a tha Beans a' dèanamh, tha dìreach a' sealltainn eòlas agus an deagh theagasg a fhuair e nuair a bha e airson greis ag obair agus a' cluich, ag obair mu dheas agus a' cluich airson Caol is Mhòid. Far an do thog e grunn chopannan Ceilteach agus bha e ann an cupannan MhicAulay is rudan mar sin. So mar sin, seo an cothrom a th' ann, a' Bhaile Ùr, a' cumail a' dol, sgil air aon làimh air a' chaman, ach air a dhol a-mach, chanainn-sa. Ò, chan eil VAR, chan eil mise ceangailte ri VAR, so chan eil fhios againn, ach chanainn-sa gun deach sin a-mach, ach seo an taobh aig a' Bhaile Ùr, so 's dòcha nach robh iad ro dheònach a ràdh gun deach e a-mach. So, uill, tha grian a' tighinn a-mach an seo. Ò, tuiteam an sin. Grian a-mach. Ball a' dol suas. Seo a' Bhaile Ùr. Luchd-leantainn Dòmhnallach. Cha d' fhuair e a bhuille glan. Ga chumail a-mach. Tha e a' cluich am ball air ais airson a dhol air adhart. Agus fàilte mhòr air a h-uile duine a tha a' tighinn còmhla rinn an-dràsta an seo. Ball a-staigh, ò! Air a dheagh shàbhaladh le Uilleam MacFhionghain agus esan a chuir am ball a-mach. A' Bhaile Ùr a' sealltainn cho cunnartach 's a tha iad. Tha grian air tighinn a-mach an seo aig Eilean Bheannchair. Seo ri taobh Abhainn Chaldair. Agus latha àlainn againn. Gaothach. Chan eil e ro fhuar ge-tà, ach tha e gaothach. So, seo e a-staigh. Cothrom a th' ann, yeah. Dòmhnallach ag ràdh. Thig a-mach. Ball a-mach, Mac a' Phiocair. Is cuideachd sa loidhne. A' cluicheadair a' dol gu làr, gu math tric, aig an dà sgioba. Agus Irving a' cumail a' dol. So, ma tha thu còmhla rinn, tha mi a' smaointinn, tha dìreach leth-uair a thìde air a dhol. Tha an geama co-ionann eadar an dà sgioba, Baile Ùr an t-Slèibh agus Camanachd an Eilein. Tha sinn gun tadhal fhaighinn anns a' gheama. Agus cha robh cus chothroman aig an dà sgioba. Ross Gordon a-staigh, agus sin mar a tha e a bhith cuid mhòr astar, 's dòcha a bha cricket slat air falbh, sin a' mhòr-chuid dhiubh. Bha Gordon troimhe, cha robh e ro shealbhach, ach tha cothroman gu leòr tòrr ga chruthachadh ach chan eil duine sam bith dìreach ga losgadh mar bu chòir dha a bhith a' dèanamh 's dòcha. Ach Uilleam MacFhionghain a' cumail a' dol, Ross MacFhionghain, a bhràthair, Mac a' Phiocair air tighinn air ais a-steach. 'S dòcha gum bu chòir dhomh. Charlie a' coimhead am ball a-steach. Mòrag Dòmhnallach. Ach air a dhol a-mach. A-mach a-nise. So, seo cothrom aig a' Bhaile Ùr beagan cuideam a chur air na Sgitheanaich. Deagh shluagh, ceithir geama. Coinneamh an-diugh àite airson iomain a chluich agus a choimhead an seo aig Eilean Bheannchair. Ball a' dol a-mach gu cùl ghnothaichean. Ach bidh na Sgitheanaich toilichte, cha bhi iad airson tadhal gòrach a chall ge-tà le leth-uair a thìde air a dhol seachad. Seo an cothrom a th' ann dhan a' Bhaile Ùr. Taobh thall. Ga lorg a-rithist. Graham Irvine dìreach a' dèanamh cinnteach gu bheil an geama glan. Beagan gamesmanship an sin. Feuch an stad a chur air MacIllÌosa bhon a bhith a' bualadh a' bhall air falbh. Ga lorg an seo. Is ga chluich. Seo cothrom Mac a' Phiocair. Gabhaidh e deagh bhuille, a' lorg Murchison. Dè nì e leis? Dìreach cuiridh e seachad. Fìor dheagh sgil bho Geordie. Ball a-steach. Air an targaid. Ò! Dh'fheumadh e, ach tha e fhathast a-steach. Dè dol? Seo an cothrom aig an Eilean! Abair thusa! Ò, deagh shàbhaladh! Ò, mo chreach-sa thàinig, bu chòir sin a bhith a-steach, ach chan eil e. Ò, yeah, trip an sin. Cuir stad air. Ò, agus cus. Fada cus air. Ach deagh chothrom aig na Sgitheanaich. Tha sinn a' cluinntinn gu lèir ag èigheach, still in Ireland. Agus gu dearbh, yeah, an-uiridh, seachdain sa chaidh, bha iad uile ann am Baile Àtha Cliath, seachdain sa chaidh, a' cluich an aghaidh na Gaeil Óga, sgioba Gaeilgeoirí na h-Èireann, agus bhuannaich iad, rinn iad uabhasach math an aghaidh na Gaeil Óga, bhuannaich 54 gu 9. So puingean thairis air bhàrr, ach tha sinn air ais ann an cluich iomain ceart an-diugh, agus chan eil thu a' faighinn dad airson a dhol thairis air a' bhaile tarsainn. Seo cothrom aig a' Bhaile Ùr, feumaidh iad dèiligeadh ris, feumaidh iad a bhith sgiobalta ris. Ach Dòmhnallach, dìreach a' brùndail, ach an d' fhuair e an cothrom air sin. Bha e a-staigh ach cha robh e gu leòr aige airson am ball fhaighinn seachad air Murphy Henderson. So, fàilte, cha mhòr gu bheil 35 mionaidean air a dhol, mu 10 mionaidean air a dhol às an leth seo aig Eilean Bheannchair, ann am Baile Ùr an t-Slèibh. Agus tha sinn ag obair air gnothaichean mar a tha iad, Murphy Henderson, deagh bhuille suas na pàirce. Cha robh cus a chuir dragh air, bha aige ri aon shàbhaladh a dhèanamh bho astar le chasan, ach rinn e ceart gu leòr. Lorg Murchison, chan eil an lorg, lorg Ross Gordon. Is e, so Murchison a' cluich, yes, cleachdadh an space a-muigh an sin. Dìreach a' cumail a' bhuill, cumail a' bhuill. Faisg air. Ball a-steach. Chan eil cus a' dol, a bheil e a' dol a-mach an taobh thall? Tha. So cothrom aig an Eilean a dhol a-rithist. Seo. Buailidh a-staigh. Cothrom a th' ann, Ross Gordon. Ò, a-rithist. Agus tha sin, cha mhòr air ais ann an Èirinn an uair sin. Cothrom eile aig na Sgitheanaich. Bidh iad sin a' cumail suas an sin, a' cheann eile siud ge-tà. Agus mu 10 mionaidean ri dhol san leth seo, tha e fhathast Baile Ùr an t-Slèibh a neoni, Camanachd an Eilein a neoni. So if you're just joining us, there's about 10 minutes to go in this half of the game. This is the first half of this friendly game between Newtonmore and Skye Camanachd, and it is 0-0. And both teams are just enjoying this pre-season friendly, getting used to it, usual. But both good competitive games. Skye showing that they're competing well against established Premier League opponents. But here's this opportunity, Ross Gordon. Can he get it here? Oh yes, they're not getting it away. This could be an opportunity for Murchison, but he's, no, it gets the Newtonmore folk get it away nice and clean. It's Conor Somhairle MacAoidh seo. Skye definitely rud beag nas laidire bhon a chaidh Niall Mac a' Phiocair, Beans, air ais gu meadhan na pàirce. Is Gordon air gluasad a-staigh, ach a-nis tha iad air, ò, a-staigh, chan eil gu leòr air sin. William Crossall. Cha d' fhuair Crossall e air falbh, làidir gu leòr. Agus tha sin a' toirt cothrom do Bhaile Ùr a' tighinn a-staigh tron doras. Iain Robb a' gluasad. Sgil beag a lorg Stephen Dòmhnallach. Thairis a-mach gun taobh seo. Cothrom aig a' Bhaile Ùr. Ach chaidh thairis, agus chaidh seachad. So, Baile Ùr, caran feumach air a bhith rud beag nas giorra nuair a bhios iad a' cluich. 'S urrainn do Bhaile Ùr a dhol bho aon cheann gu ceann eile. 'S dòcha nach eil buileach na fìor dhaoine cunnartach aca mar a bha aca anns na bliadhnaichean a dh'fhalbh, ach tha fhathast tòrr neart, tòrr comas anns an sgioba aig a' Bhaile Ùr. Ach bidh Camanachd an Eilein gu math toilichte. Chan eil e cho fada sin bhon a thàinig an t-Eilean an seo airson geama sa Chupa MhicThàmhais, chaill iad 11 gu 0. Ach an uair sin, tha mu ochd no naoi bliadhna air a dhol seachad an uair sin, ach cuid fada fhathast a' cluich an Jordan Murchie, tha mi a' smaointinn gu bheil e a' cluich an latha sin, 's dòcha Niall Mac a' Phiocair. Ach sgioba òg iasgaich aig an Eilean. Is iadsan an seo, airidh air àite sa Phremier League, dol suas mar champions an-uiridh. 'S urrainn dhut sin a dhol a choimhead air ais air na videos againne, chì thu geama an aghaidh an Uibhist. Agus bha siud na dheagh latha ann an Earra-Ghàidheal. Seo cothrom a th' ann. Yeah, put às an druim. Put às an druim, gu dearbh, yeah. Rud beag gòrach, toirt cothrom do na Bhaile Ùr a bhith a' togail a-rithist. Agus sin a th' ann, tha Baile Ùr an t-Slèibh, tha iad dìreach toirt air an Eilean seòrsa droch ghaolan a dhèanamh mar sin, dìreach put às an druim, rudan caran gòrach, toirt ball a-staigh. Ga lorg. Air falbh le MacFhionghain. Ò. Och, chan eil e ga fhaighinn air falbh ceart. Agus cothrom aig Dòmhnallach. An tig seo, bho dìreach bhith gu na cliathaich. Uilleam Crossall ge-tà, ball a' dol suas. MacAoidh, dè nì e leis? Cumaidh am ball a' dol. MacAoidh. Ò. Agus dìreach deagh chluich bhon Bhaile Ùr. Gun cus rag air. Tìoraidh a-mach gu taobh a' clubhouse an seo. Oirre seo. Ò! Sin an rud a th' ann, feumaidh tu, an Eilean a' faighinn às leis. Ach feumaidh iad a bhith dìreach rud beag, sin aig an ìre seo, feumaidh tu gach ball a fhaighinn air falbh glan, no bidh thu air do pheanasachadh, agus sin a tha a' tachairt an-dràsta. Mura h-eil an t-Eilean a' faighinn am ball air falbh air a' chiad dol a-mach, tha a' Bhaile Ùr a' feuchainn ri cothrom a ghabhail air. Seo cothrom a th' ann. Deagh sgilean an sin bho Ross Gordon. Ged a lorg e Mac a' Phiocair, fàs guthach an seo a-nise, le mu 5 mionaidean ri dhol ro leth-ùine. Agus ball a' dol a-steach. Lorg Jordan High, fhathast 0, 0. Am faigh an t-Eilean tadhal ro leth-ùine? Bha mi aig geama seachdain sa chaidh eadar Srath Ghlais is Lovat, agus 's e an tadhal a fhuair Srath Ghlais. Bha Lovat gu math làidir, ach Srath Ghlais, bha iad ga chumail dè co-ionann. Agus bha an tadhal sin a' dèanamh diofar mòr gu cothroman aig na Glasaich, agus bha iad, rinn iad cumail air thoiseach airson 20 mionaid. Agus cha do chaill iad ach 2 gu 1 an aghaidh Lovat, a bha ann an cuairt dheireannach Cupa na Camanachd an-uiridh. Ach tha na Sgitheanaich seo, seo cothrom agus mar sin tha tadhal ag atharrachadh geamannan. Cothrom aig Jordan Murch. Ò, bha 's dòcha feum aige faighinn air falbh ach tha iad air buille-shaor fhaighinn. Nise, tha mi a' smaointinn gun robh còir aig Jordan air sin a sgòradh. Dè nì iad le seo? Tha iad a' feitheamh, 's a' feitheamh, 's a' feitheamh, 's a' feitheamh. Seo an cothrom. Seo an cothrom a th' ann. Jordan Murch air an targaid. Ò, seachad. Sin an rud a th' ann. Cothrom a-nis aig Jordan Murch. Bidh e mì-thoilichte nach do bhuail e an targaid ach dh'obraich e gu math, bha iad gu math foighidneach, cha robh cus cabhag orra, agus rinn sin, agus bha feum aca, sin an rud a tha a' dèanamh diofar aig an àrd-ìre seo. Rud beag smaoineachaidh, rud beag cothrom smaoineachaidh mu dheidhinn an cluiche a bhios tu a' dèanamh. Ball a' dol a-steach gu meadhan na pàirce, McKinnigan agus McAfee a-staigh. Dol seo. Joe Skillen. Mò aig Baile a' Bhaile Ùir. Strì mòr le MacIllÌosa, put san druim. Gille beag a' dol sìos. Chan eil e cho beag 's a bha e, gille beag, ach tha e a' dèanamh ceart gu leòr, so tha mi an dòchas gu bheil seisean sgiobair am bliadhna-sa. Is cha bhi, ach tha sinn anns na mionaidean mu dheireadh dhen a' chiad leth. So, not long here to go to half time at the Eilean for this pre-season friendly between Skye and Newtonmore. And we'll be bringing to you the second half, tha sinn an dòchas. Hope that the feed doesn't cut out on us this time like happened last year. The ball goes up the park here to the middle. McKinnon. Pringle. Pushing it up. But the Baleroc team's always great at taking the ball out the air. Here we go. Can Gilly deal with it again? Another silly foul from Newtonmore. Going off here. That's City and Rob, yes, pointing out that he needs to, feumaidh e dìreach dèanamh cinnteach nach eil e a' dol an sàs an sin. Agus a' toirt foul air falbh. So, bidh gille beag a' cur seo suas. Abair agam 's dòcha nach bi fada ri dhol san leth seo. Ach chì sinn e, a' dol suas na pàirce. Sin leth-ùine an seo aig an Eilean ann am Baile Ùr an t-Slèibh, tha e 0, 0 eadar Baile Ùr an t-Slèibh agus Camanachd an Eilein. We'll take a wee break here before half time and we'll be there. Cool. So we'll be back shortly. I am, yes. Uh-huh. It's on, hold on, Freddie, 2 minutes. Just two secs, Ollie. Air ais gu seo, gu... You gonna get a gyro or you already have one? 2 seconds. So, halò, a h-uile duine. Fàilte air ais gu seo, dàrna leth den geama seo eadar Baile Ùr an t-Slèibh agus Camanachd an Eilein. Tha e 0-0. Agus bruidhinn ri Josh Robertson an sin, neach-leantainn an